maulate ma dituhata maulate ma di parsarata di bagasan obason lumobi ma di hamuna anak ni huriata di bagasan obason isok kami jongjong parhaladu ni huriata patabahon paingoton diaka namasa ng hujuluano panguli dohot orowan mula hamu tinggal sogot dohot julukan negeri ima terbit matahari di Indonesia terbit do matahari berarti boleh terbit matahari di Indonesia dohot julukan nalau tempakmu sarupa do hamaolon ni aung las ni roha aung hamaolon alain yang dohon nami di bagasan obason mula jupalas ni rohai dok kamu mamauliate songon natar surat dinalaho lehonon nami songon kado siya tonga-tonga ni huria mula tung masa pehamaoloni tong ma buka hamu hata ni debata laho paingotok kamu didok Nabi Joshua adorang sosahat tu tano kanan ia au dohot dong aku sabagas iko jahubado uluanan ima patabahon ima poda siya tonga-tonga ni huriata maradopon akalas ni rohai dohot maradopon ima do ni rohai sugut bolo masa di tonga-tonga niya kekeluarga alani tangyang ni huriata molo tumpe daw hamu dohot parumen ni situaje na gulan ingotamu opo burjuwon unang tortudal imasingot siyan tonga-tonga ni huria arani pos rohanan di parsarata di bagasan obason asang giat gabe tong pita aka pasu-pasu ni tuhata sahat buat nyarian non dia ka ulahon adat tok mahita di bagasan madok mulate tua dupan di depan upasatami masongon cendramata si tonga-tonga ni huria patabahon imangulumu dia ka pangratuan tuari sugut songon ima si tonga-tonga ni huria mardongan mauliate tapasahama laos tajalang berfoto do hita oh ida teh selfie